Despues di shete dia di welga di hamber, awe Prome Minister Mike Eman a anuncia cu e ta stop y cu desde mañan Gobierno ta sigui su operacion regular atrobe. Esaki ta bini despues di casi un siman di impasse serio entre Gobierno di Hulanda y esun di Aruba riba interpretacion di nos Statuut. Gobierno di Aruba ta sinti cu Hulanda ta abusando di nan poder y ta usa e Instituto Gobernador pa eherce un poder cu nan no tin. Hulanda di otro banda a laga sa cu Aruba no ta tene su mes na acuerdonan haci. Despues di welga y palabranan fuerte, awe tur cos a yega na un final. E pueblo balente di Aruba bale la pena pa para, bale la pena pa haci sacrificio, bale la pena pa tuma riesgo pa bay frontera. Gobernador a atendé Minister Presidente Mike Eman awe i a akordá ku lo hasi un quick scan di tres dia i ku djaluna awor lo bin klaridat riba e presupuesto di gobièrnu pa aña 2014. Bosonan a demostrá kurashi. Boso a para ku mi i ami a para ku boso, i ku rèspèt grandi pa esnan tambe ku a tuma e wèlga di hamber. Mi ke rekonosé aki Clarisca Velasquez i Desiree Cruz. Diana Heimering, Sandra Heimering i Diana Cruz ku a para huntu ku mi den e lucha aki. Awe ku despues di a para akinan, duna e klaridat di nos konvikshon, di nos stimashon p'e pais aki, di nos determinashon pa entregá nos bida si mester pa e derecho di e pueblo aki wòrdu respetá, e ta duna mi un gran honor ku nos mensahe a yega i ku nos gobernador a bisa, Djaluna tin klaridat! Djaluna tin klaridat! Claro cu nos tin un les pa siña di e asunto aki pasobra Aruba semper a actua como e studiante di mas bon mucha y na final toch juffrouw a saca nos for di klas. Por ta nos tabata bon confiá den e relacionnan cu nos a bin ta promove cu Reino Holandes. Mi tabatin un konvikshon semper ku Reino Holandes ta duna nos e relashonnan, ta duna nos e oportunidatnan pa nos por perkurá pa un mihor futuro pa nos pueblo i nos pais. Mi no a kambia di opinion riba esei, pero Reino Holandes ta wòrdu hopi, pero hopi yená pa esnan ku ta na gobièrnu na Hulanda. I tin bes tin gobièrnunan ku rèspèt grandi pa e pueblo aki, ku rèspèt grandi pa lokual nos a logra, no ta importá ki rasa, ki kolor, ki religion. Pero tin bes tin korientenan polítiko na Hulanda ku no tin e sentimientonan aki. I e ora ei no ta kuestion di kibra relashon, pero sí ta mas kouteloso pa protehá lokual ta di nos, pa protehá lokual ta di nos. Pa awor, dòkternan a konsehá e promé mandatario pa e buska deskanso i kuminsá un proseso di alimentashon poko poko bebiendo líkido i kuminda super lihé promé ku por kuminsá kome normal. I amigonan, pa mi por duna boso e bintikuater ora kompleto ku tur e energia atrobe, shete dia di siman, sin tregua, awe sí Lo mi come algo, damas y caballeros. E no mag ta hopi. E ta un bon dieet, pero mi no ta recomenda nunca un hende. Ku e shete dianan di wèlga tras di lomba, gobièrnu ta sigur ku e mensahe a yega Hulanda, el a yega Tweede Kamer i el a yega Binnenhof na Den Haag tambe. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal diesinco. Obviamente esaki ta prome confrontacion directo entre gobierno di Aruba y di Hulanda y e tipo di confrontacion asina nos no conoce ultimo decadanan aki, sino den añanan 70 y inicio di 80. Ta parce cu cada pasa tanto aña politiconan hulandes ta opta pa test e inteligencia di nos pueblo. Y e biaha aki atrobe el a haya un contesta fuerte cu Aruba no ta acepta pa mina cu nos autonomia.